وصحابته وقرابته لرسول الله أجمعين، وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ولآبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولجدتنا ولجميع الأموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. لهم الفاتحة. أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. أقسام النكاح في الجاهلية. Pembahagian nikah di zaman jahiliyah. Pernikahan di zaman jahiliyah itu kaya apa? Apakah sama lawan kita, ada pangulunya, ada saksinya, ada mempelai laki-lakinya, ada perempuannya, ada aruhannya, macam-macam? Nah, ini kita perlu tahu jua, dan kita wajib bersyukur kepada Allah Ta'ala, pernikahan kita wahini kada kaya zaman jahiliyah. قال الشيخ محمد النووي البنتاني في فتح الصمد. Berkata Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani di dalam kitab sidin yang bernama Fathus Samad, السفاح هو الزنا، والمراد هنا أن المرأة تسافح رجلا مدة ثم يتزوجها بعد ذلك. Ujar Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, tapi Imam Nawawi Al-Bantani, pangarang kitab Fathus Samad, sifah itu yaitu zina. Yang dimaksud di sini bahwasanya seorang perempuan berzina kepada seorang laki-laki beberapa masa, kemudian ia kawini itu perempuan sesudah itu. Jadi pernikahan di zaman jahiliyah itu di antaranya digaulinya dahulu, diperkosanya dahulu. Imbah sudah lawas, hanyar dikawininya. Itu ngarannya GBHN, gawi badahulu hanyar nikah. Ini urang jahiliyah dahulu kaya itu, tuhuk nyaman dulu hanyar dikawininya. Betianan sudah binian hanyar dikawini. Hanyar nikah bepadah abah, "Bah, lun bah betianan bah." "Alhamdulillah," jar abahnya. Nah. Senang abahnya bila ada binian, bila anaknya ni payu, ada nang memperkosa, katuju banar. Berarti anakku payu, anakku laris jua nih. Itu di zaman jahiliyah dahulu. Siapa ya, siapa yang nang manu ikam? Tuh si anu, si anu, Udin, Amat, si Bintang, si anu ya. Sini ya jua banyak nang menyumbang. Makin banyak nang mencoblos, makin senang abahnya. Berarti anakku lah laris. Nah, itu di zaman jahiliyah dahulu. Wahini kaya itu kah? Masya Allah, kasihan biniannya lah. Nah, jadi kita syukur lawan Allah Ta'ala kada berlaku lagi nang kaya. Tapi mun hakun mancari ada ya nang kaya zaman jahiliyah tuh wahini. Nah, mana-mana ya Allah bejual daging bekiluan. Nah, ini di zaman jahiliyah ujar Imam Nawawi. والسفاح في الجاهلية أنواع. Perzinahan di zaman jahiliyah itu ada beberapa macam. Sifah itu jar kita tuh berzina. Ya, di zaman dahulu pernikahan ai zina tuh ya nikah sudah. Ada beberapa macam. فالأول, yang pertama, هو أن تسافح المرأة رجلا مدة. ثم إذا أعجبته وأعجبها تزوجها. Yang pertama, pernikahan di zaman jahiliyah dahulu, an tusafihal mar'atu rajulan, bahwa berzina seorang perempuan akan seorang laki-laki muddatan, beberapa masa. Nah, lakiannya datang tarus, cucul tarus. Nah, jadi beberapa kali, sakali, dua kali, tiga kali, empat kali, lima kali, tut, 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 nah, sudah. Pokoknya dihantamnya tarus. Beberapa masa, sebulan, 2 bulan, 3 bulan, belum pangantinan lagi. Belum lagi. Cuma sudah mencoblos sudah. Summa iza a'jabathu, kemudian apabila si perempuannya tadi itu kepingin, ya kita, a'jabathu, merasa heran, merasa nyaman. Wa a'jabaha, dan si lakiannya ni kaitu jua, tazawwajaha, hanyar bapangantinan. Hanyar benikahan, hanyar bepadah lawan abahnya. Bila sudah lakiannya, jadi jar lakiannya, manui biniannya sudah rancak sudah nih. Kaya apa rasanya, cocok kah kita nih sudah? Ujar si biniannya, ulun ka ai kada cocok lawan pian. Udah, kada jadi kawin. Kada jadi. Ujar biniannya, kaina rasai lagi sabulan-bulan lagi, jar. Iya pula. Belum cocok lagi nih. Jadi jar biniannya, kaya apa pian pang ka, rasa-rasa kaya apa ulun nih, rasa-rasa pas kah sudah bakaluarga? Ujar nang laki, rasa belum lagi kita lagi. Iya pulang. Bila sudah jar nang bini, ulun rasa kada cocok ai lawan pian, sama jar nang ulun, dah ampihan nya. Kada jadi bakawinan. Mana nyamannya kaya itulah. Kada benikahan, cuma dapat. Itulah nyamannya zaman jahiliyah, masya Allah. Jakanya buhan ikam nih hidup di zaman, iya kaya itu pang kira-kira sudah. Bila pina dulak, kada cocok ulun lawan pian, iya pulang, cari pulang ka lain. Bila sudah rancak lah, aku kaya apa pian cocok lawan ulun nih. Kada cocok aku jar, asa kada anu, kada pas kita nih bahubungan anu nih, bakawinan, amun ini cocok ai. Tapi amun kita bakawinan rasa kada cocok. Jadi jar nang, dah am kaya itu pian cari nang lain pulang. Nah, lain pulang dicari. Tapi jadi jar sidin kene, an tusafihal mar'atu rajulan muddatan, bahwa berzina seorang perempuan akan seorang laki-laki beberapa masa, muddatan itu kan beberapa masa, beberapa kali sudah. Bukan beberapa kali, bebulan-bulan sudah. Summa, nah summa ini kan kemudian ya. Seminggu kemudian, 2 minggu kemudian, iza a'jabathu, apabila dia si perempuan nih merasa heran, merasa katuju jar kita lawan si laki-laki tadi. Wa a'jabaha, dan si laki-laki itu pun juga heran jua. Masya Allah, sudah rasanya cocok kita sudah. Ayo kita bepadah lawan abah mama masing-masing. Hanyar bapangantinan, hanyar ba anu bara apa jar kita basanding, hanyar kena resmi kena ada pangulunya nang menikahakan, tapi sudah kaya apa lagi? Cuma resminya belum lagi. Jadi itulah pernikahan di zaman jahiliyah nang pertama ada di antaranya. Nah, kaya apa kaya itu leh? Udah digawinya sudah lawa betianan sudah. Jadi jar nang laki, aku kada katuju lawan ikam, rasa kada cocok kita, kada jadi ai. Udah ai. Biar betianan pun kada apa-apa ai ha. Kalau misalnya tanggung jawab kadada ai, nah kaya itu istilahnya kadada. Karena kita kada cocok. Bungul banar kayaknya lah. Wasani, yang kedua, huwa ayyata'a al-baghyu jama'atan. Bahwa wata'a tu sama ai lawan menjimak, artinya bahwa menjimak atau bahwa berjimak, baghyu tu seorang bagi, bagaya, bagau tu jar kita pelacur, seorang perempuan jama'atan. Jadi nang mahantam ni kada saikung dua ikung, jamaah. Ayyata'al baghyu jama'atan, masya Allah. Jamaah ni paling kada baempat, balima, baenam, ya lah, imam lawan makmum. Batiga. Wahidun ba'da wahidin, wahidun ba'da wahidin, satu sesudah yang satu, begilir, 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 begilir. Nah, zaman jahiliyah bahari nih. Bah, ulun bah ai umur sudah 18 tahun. Nya urang Arab tuh ikam 18 tahun tuh sadang kawin sudah. 18 tahun tuh ganal sudah. Ya lah. Lalakiannya pang 18 tahun tuh sudah babulu macam-macam sudah. Kita wara ai lah 25, 26, 27 hanyar kawin. Kalau urang Arab itu 18 tahun, iya sudah jadi sudah. Berhak inya sudah dikawinakan sudah. Ulun bah ai jar biniannya nih. Sudah umur sudah 18 tahun sudah. Ulun bah ai handak kawin. Amun inya anak kapala suku, amun inya anak pimpinan, anak kabilah, anak kapala suku jar kita. Ini mulia, mulia ngarannya. Inya bapadah lawan abahnya badahulu. Bah, ulun bah handak kawin. Abahnya ini akan pengumuman kena. Pangumuman di higa Baitullah. Hai bubuhan Liang Anggang. Ayo, wahai buhan ini, buhan ini, buhan ini, anakku nah, siap sudah kawin. Siapa yang handak, datangi ke rumah. Lalu datang buhan Tamban, buhan Anjir, umpat mandaftar, buhan Pelaihari, mah, buhan Palangka datangan. Ujar abahnya, ikam bujuran kah handak kawin anakku? Inggih, bujur. Bujuran? Inggih, bujur. Tuh, datangi anakku di kamar. Pokoknya kan inya datang wara pang. Ah, itu pang sudah. Jadi jar nang kaluar, jadi jar nang di kamar nih. Sudah, ya kah? Sudah. Ya, kaina. Anu, datangi bahasa bila sudah 9 bulan, datangi bahasa. Ikam pang bujuran kah handak? Nggih, masuk dalam kamar. Masuk pulang, masuk, masuk, masuk. Sampai beberapa jamaah masuk. Berapa itu? Sudah? Sudah. Nomor HP mana tinggal? Kaina bilanya anakku hamil, bakumpul kena barataan. 10 nang mahantam. Saikung haja jadi, apalagi 10. Wahidun ba'da wahidin, satu per satu, masuk, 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 masuk. Faiza waladat waladan, apabila lahir seorang anak, nah, kada lawas lahir jua ai 10 nang mancoblos. Lahirlah seorang anak. Nah, alhaqathu biman ghalaba alaihi, maka menghubungkanlah si perempuan tadi, hu itu si anak, alhaqathu menghubungkanlah si perempuan tadi, si nang binian nang tadi nih. Itu anak, biman dengan orang, ghalaba alaihi yang menang atasnya, syubhahu. Nah, yang menang atasnya oleh kemiripannya daripada mereka. Mirip siapa ini? Kina nang manantuakan tu dukun. Jadi sudah lahir, sudah lahir si anak tadi, maka nang urang nang mancoblos tadi tu diundang kembali. Teleponi, WA-i. Halo, nih anak bini ikam sudah batianan, sudah melahirkan. Ayo tolong datangi, datangi nang pernah mancoblos tadi dikumpulakan bahasa. Lalu anaknya tadi dibawa di hadapan dukun. Dukun ini nang manantuakan. Ini jar dukun nih pinanya mirip urang Tenggarong pinanya ini nih. Matanya galak, kemudian pulang kaningnya tabal. Nang cucuk jadi abahnya Bintang. Wah. Maka Bintanglah nang berhak mengawini itu perempuan tadi. Adapun yang sambilan ikung barataan gratis. Nang lainnya dadah sudah. Jadi si Bintang ini kenapa ya? Bila ujar nang si dukunnya, nah ini anak ini mirip pian pak ai nah. Jadi yang berhak mengawini si perempuan ini pian mengawininya. Jadi jar nang saikungnya nang kami, kalian-kalian bubar sudah. Gratis. Nah, itu pernikahan di zaman jahiliyah. Kena bila ada orang pengumuman, datangan pulang kena. Ayo siapa handak mengawini anakku, datangan pulang kena. Bila mirip, kawini, bilanya kada mirip, alhamdulillah. Itu di zaman jahiliyah dahulu, masya Allah. Han, kada baharga bibinian tuh, kada baharga. Sajamaahan mahantam kaya apa? Ada nang tadi gawi dulu, gawi dulu, gawi dulu, bila pina cocok hanyar dikawini. Si biniannya kaitu jua. Ada nang ini sajamaahan begilir masuk. Kaina bila sudah baanak, hanyar kina bila siapa mirip anaknya lawan nang mahantam tadi itu, maka nang mirip itulah nang berhak jadi suaminya. Nang hanyar batatai, tapi baanak saikung sudah nah. Gendong. Jadi jar nang malihat, wah, aku umpat jua manyucul gitu jar. Aku umpat jua, masya Allah aja. Kaya apa nang laki nang di higa kan? Kada apa-apa ya, kenapa ya? Ya memang kaya itu sudah zaman bahari itu sudah. Kadada penghargaan lalu pernikahannya ya kaya itu pang sudah. Kan sudah digawi, sudah baanak, bahkan bukannya saikung dua ikung, sajamaahan menggawi. Bilanya baanak mirip siapa, itu haja nang mengawini, adapun nang lainnya lapas barataan sudah. Masya Allah, itu di zaman jahiliyah dua sudah. Kira-kira ada lah wahini nang kaya itu ya terjadi ya? Dada pang balum manamui lagi ya. Nah. Yang katiga, huwa ayyastabdi'al mar'atu min ajnabiyyin. Huwa an tastabdi'a al mar'atu min ajnabiyyin idza taharat min haidiha bi amri zaujiha. Summa ya'taziluha hatta yatabayyana hamlaha. Hatta yatabayyana hamluha min zalikar rajuli allazi istabda'at minhu. Summa in ahabba asabaha. Ini pulang yang ketiga nih, pernikahannya kaya apa? Perzinahan di zaman jahiliyah tuh dahulu nih. Jadi wata itu sama artinya menjimak jua. An tusafiha, berjimak jua maknanya. An tastabdi'al mar'atu, bahwa sama maknanya. Bahwasanya berjimak seorang perempuan daripada orang lain. Jadi inya berhubungan lawan orang lain, idza taharat min haidiha, apabila suci daripada haidnya, bi amri zaujiha, dengan perintah suaminya. Ini sudah kawin ini. Si nang binian ini sudah kawin, cuma pas sudah haid, ujar nang laki, "Ikam handakkah tuh ada orang handak wan ikam?" "Handak ai kam." Jadi jar nang biniannya, "Sarah pian ai ka, ai ja. Kam masuk ja ka kelambu badua tuh." Nang laki manyuruh. Ada urang handak lawan bini saurang nih. Ada urang, jar urang misalnya, "Mah bini pian nih, Pak ai, anu, bungas banar, kaya apa? Handak lawan biniku?" "Handak ai." "Ai, kena bila sudah inya hampi haid, datangi ha ka sini." Gratis, Mas. Iyalah. An tastabdi'al mar'atu min ajnabiyyin, bahwa berjima seorang perempuan dengan orang lain bila sudah suci daripada haidnya, perintah suaminya. Urang nih datang, "Bini pian, aku handak bini pian, kaya apa?" "Ayu haja," nang laki. "Kaina bila sudah haid, datangi ha ka rumah." Summa ya'taziluha. Kemudian dia bersunyi-sunyi keduanya. Imbah sudah nang laki menyuruh nih, "Tuh, biniku ada di kamar, datangi inya surangan aja situ." Hatta yatabayyana hamluha, sehingga jelas kehamilannya, min zalikar rajul. Eh, dasar betianan jua ai pulang. Nang laki ada, tapi si perempuan ini hamil gara-gara ada nang minjam tadi teh. "Minjam bini pian samalaman." "Ayu haja," nang abah nang laki, "ayu datangi ha tuh nah." Kada lawas hamil jua ai. Allazi istabda'at minhu, min zalikar rajul, daripada seorang laki-laki yang telah menjimaki ia daripadanya. Nang telah menghubungi tadi nih, nang mahantam tadi nih. Summa in ahabba asabaha. Kemudian apabila si lakinya nih cinta masih lawan bininya, kan sudah betianan tadi nih, bakas kawan menggawiakan, mengganii, kawan manyumbang. Jadi bila si perempuan, si in ahabba, amun si laki-laki nih masih katuju lagi lawan bininya nih, asabaha, maka dia akan mengawininya, maka dia akan menjimaknya. Bila inya si laki-laki nang lakinya asli tadi kada hakun lagi, tinggalakannya, marah ikam sudah. Misalnya leh, kawin urang ni badua sudah. Lalu ada urang nang si laki-laki nih, laki-laki nang lain, "Bang, bini pian tuh, bah, luar biasa, bungas banar kulihat. Masya Allah, ininya gana ya, macam-macam ai." Jadi jar nang si lakinya, "Napa ikam handak kah wan biniku?" "Ya, mun pian maizinakan, ayo, ayo ja. Inya haid masih, kena imbah haid datangi ha." Nyamannya kaitu lah. Zaman jahiliyah bahari nih bini nih kada baharga tuh binian tadi. "Datangi ha aku kena, datangi ja. Imbah sudah haid, Wahai biniku, tuh ada lalakian handak wan ikam. Layani nya bujur-bujur, datangi. Udah sampai betianan, sampai hamil. Bila sudah dia hamil, ya kah? Kemudian baranak tadi nih, amun si laki-laki nang aslinya nih handak dibulikinya. Tapi amun dia laki-lakiannya, ah, aku sudah dakun lagi sudah ikam, ikam lawan laki nang tadi kan. Oh, itu dia lawan nang kedua tadi, itu nang maambilnya sudah. Jadi pinjaman. Kan itu di zaman jahiliyah dahulu kan. Nauzubillah min zalik, bahari nih lagi belum Nabi lahir nih, nah kaya itu caranya urang bibinian nih. Makanya urang jahiliyah itu bila beisi anak bibinian kada tarima. Kanapa ya? Kada ada harganya. Ada urang manjamur baju, bubuhan katua-katua suku nih. Anak siapa itu? Bawa, bawa ke kamar. Bawa ya sudah, abahnya kada melawan lagi sudah. Tarik dia, bawa ke kamar, bawa, hantamnya situ sudah. Kada ada peraturan tuh, kada ada. Bila anak bibinian kaitu pang sudah, kada ada baharga lagi sudah. Makanya urang jahiliyah tu bila beisi anak bibinian, uma, muha nih hirang banar. Ya Allah, supannya dah, kuburakan haja sudah. Kada siap beisi anak binian, sebab kena ya kaitu pang, gasan pamuas nafsu lalakian aja. Bagilir-gilir urang mahantam, kada apa-apa. Abahnya kada kawa sarik. Amun beisian lalakian, uma sanangnya luar biasa. Nah, dahulu di zaman jahiliyah. Wa rabi'uhu wa ayyajtami'a jam'un dunal asyrati. Nah, ini pulang. Wa yadkhuluna ala imra'atin zata rayatin. Apa? Wa yuti'unaha, wa yuti'unaha kullahum. Fa iza wada'at wa marra laha minal wad'i layalin arsalat lahum fala yatakhallafa, fa yatakhallafu rajulun minhum. Fataqulu qad araftum ma kana min amrikum wa qad wulidat, wa qad waladat fahuwa ibnuka ya fulan, tusamma min man, tusamma man sya'at fayulhiquhu wa illam yusibhu, wa illam yusibhu fala yastati'u nafyuhu. Yang keempat pulang nih, huwa ayyajtami'a jam'un, bahwa berkumpul beberapa kumpulan, dunal asyrati, tapi kurang pada 10, sambilan bakumpul, bakumpulan buhan pamudaan nih 10 ikung, kurang pada 10 nih, sambilan berarti, sambilan kah, lapan kah, tujuh, intinya kurang pada 10. Ayyajtami'a jam'un, berkumpul kumpulan kurang pada 10. Imbah itu, wa yadkhuluna ala imra'atin, dia mendatangi, memasuki seorang perempuan, zata rayatin, nang mempunyai jabatan. Nah, 10 atau sambilan ikung datang lawan seorang perempuan nang mungkin anak RT kah, anak kepala desa kah, atau anak siapa kah nang beisi pengaruh. Fayuti'unaha, maka mereka mewata, menjimak sabarataan tadi, kullahum, sabarataan, mahantam binian tadi itu. 10 kurang sambilan lah, sambilan mendatangi. Ya, jangan dipikirakan, tahan ja kah, jangan dipikirakan gitu tuh. Ya kaitu pang sudah. Maju 10, mah sambilan banyaknya nih bahari nih ja. Jangan dipikirakan ya. Ya, binian nih kan luar biasa ya lah, kekuatannya tuh kuat pada lalaki. Lakian. Lakian sekali aja langsung raum sudah. Terus yang dipikirakan. Nah, fayuti'unaha kulluhum leh, maka mawata mereka, menjimak mereka itu perempuan, kulluhum, semuanya. Begilir satu, dua, udah kah ikam, sudah, aku pulang, aku pulang, aku pulang, sampai sembilan ikung. Yang terlalu jelas kena ikam kada mau bulik lagi sudah. Fa iza wada'at, nah, mun sudah hamil. Wa marra laha minal wad'i, kemudian berlewatlah bagi si perempuan tadi daripada kehamilannya, layalin, beberapa malam hamil sudah. Arsalat lahum, maka mengirimlah ia perempuan tadi, lahum, bagi nang buhan penyumbang-penyumbang tadi, buhan-buhan pencoblosan tadi, di apa, diundang. Fala yatakhallafa rajulun minhum, maka tidak ada yang bertinggal satu orang pun daripada mereka, semuanya didatangi. Kepada mereka-mereka yang semalam mencucuk PKB, Nang umpat semalam harap datang semuanya. Maka semua orang nang umpat mencoblos datang. Fala yatakhallafu rajulun minhum. Tidak ada yang tertinggalan di antara mereka. Semuanya datang. Fataqulu, lalu berkata si perempuan tadi, "Qad araftum ma kana min amrikum." Sungguh kalian mengetahui, sungguh kalian kenal dengan apa daripada perkara kalian. Ini gawian buhan ikam kalo. Ini aku jadi betianan nih. Kam barataan kalo nang mahantam aku semalam. Wa qad wulidat, dan sungguh terlahir sudah. Sungguh lahir sudah. Anak kita, nih anak kita lahir sudah. Fahuwa ibnuka aja. Nah, siapa saja, jadi ujar si perempuan tadi, fahuwa ibnuka, ini anakku, ini anak ikam ja. Kan tadi sambilan nang datang. Jadi siapa haja nang disambat si perempuan tadi, itu harus mau mengawini inya. Pulang nih han. Nang tadi kan siapa yang mirip, ini kada, siapa yang ditunjuk. Jadi jar binian, jar biniannya nih, ini gawian buhan pian nang sambilan kalo aku nih jadi kaini nih. Barataan, iya barataan. Nah, nih anakku sudah lahir sudah. Jadi nang mengawini aku ini si anu bin si anu. Nah, itu siapa yang ditunjuk, itulah nang akan mengawini urang nang si perempuan tadi. Atau adapun yang lainnya nang balapan ikung, dada gratis pulang. Fahuwa ibnuka ya fulan, tusamma man sya'at. Dia apa ngarannya tuh? Memberi nama atau menyambat nama siapa saja nang dikahandaki. Si perempuan tadi menyambat si anu jinya. Nang jadi lakiku ikam ja. Mungkin nang jadi lakinya ini tagancang sedikit ya lah misalnya tuh han. Nah, sehingga nang lain pang, ulun mah kaya apa? Ulun, kami kaya apa? Ikam nang lainnya bubas, bebas sudah. Bebas. Wah, iya pulang. Fayulhiquhu, maka dia menghubunginya, wa illam yasytabihu, sekalipun kada menyerupainya. Jadi walaupun kada menyerupai anaknya lawan abahnya nang ditunjuk tadi, tetap si nang ditunjuk ini harus mengawini. Fala yastati'u nafyuhu, kada kawa menolaknya lagi sudah. Nah, jadi ini urang nang mahantam kurang pada 10, sambilan ikung. Tapi siapa yang mirip anak, bukan siapa yang mirip, siapa yang ditunjuk oleh si perempuan tadi, dialah yang mengawini si perempuan. Nah, itu adalah nang kaya kita masih pengantinan lah, belum ada lagi. Nang kita nang bawali, kemudian ada bininya seikung, badatang, sebelum badatang napa, balamaran, betul badatang, balamaran kah dulu badatang kah? Balamaran dulu, hanyar badatang, hanyar benikahan. Itu kadada itu di zaman jahiliyah dahulu. Kadada itu. Insya Allah, azan dulu setumatnya lah. Ya Taibah, ya Taibah, ya dawal ayyana, suqna lik wal hawa nadana, wal hawa nadana, ya Taibah, ya Taibah, ya dawal ayyana, suqna lik wal hawa nadana, wal hawa nadana, Sayyidi ya Aba Bakrin, hubbukum fil qiyamah zukhri, ya Umar ifdi bi umri wa kaza Sayyidi Usmana, Sayyidi Usmana, ya Taibah, ya Taibah, ya dawal ayyana, suqna lik wal hawa nadana, wal hawa nadana, ya Ali, ya bna Abi Talib, minkum masdarul mawahib, ya turahal ura li hajib, indakum afdalul ghilmani. Farraqna lil wal hawa nadana. Wal hawa nadana. Nah, itu jadi siapa yang ditunjuk si biniannya itu yang mengawininya. Wal khamis, kemudian yang kalima, pernikahan zaman jahiliyah dahulu, zaman dahulu nih. Huwa ayyankiha akbaru auladir rajuli zaujatahu, yaitu menikahilah orang nang paling ganal di antara anaknya. Jadi ayyankiha akbaru auladir rajul zaujatahu, bahwa menikahilah akbar, orang nang paling ganal anaknya, zaujatahu, akan istrinya. Jadi misalnya nih lah, mamanya mati, bukan mamanya, abahnya mati, baisi anak si abah mamanya nih balima. Balima ya kalo, lalakian batiga, bibinian badua. Nang paling ganal anaknya ada umur sudah misalnya 35 tahun. Meninggal abahnya, abahnya nih meninggal. Maka nang mengawini umanya nih siapa ya? Anaknya nang paling ganal. Nang kaya anak hayam tuh pang. Jadi ujar abahnya sebelum mati, ikam lah nak lah, kawini mama ikam lah. Nah, maka nang berhak mengawini umanya nih siapa ya? Anaknya nang paling tuha, nang paling ganal akan mawarisi, bukan hanya mawarisi duitnya aja, mawarisi umanya. Jadi imbah meninggal abahnya, maka mamanya kina kada lawas kawin lawan anaknya nang tatuha tadi. Pangantinan nah itu. Han, itu zaman jahiliyah. Mangawini kuitan nang paling tuha, anaknya nang paling ganal, itu nang akan mangawini umanya kena. Itu ujar Imam Nawawi Al-Bantani di dalam kitab Fathus Samad. Wa kana minal ma'rufi min ahli jahiliyati annahum, dan adalah daripada nang sudah masyhur, minal ma'ruf, daripada nang sudah terkenal, min fi ahlil jahiliyah, pada masa jahiliyah itu, annahum kanu yu'addiduna baina zaujat, bahwasanya mereka ini napa, ta'addud, berbilang-bilang bini banyak, min ghairi haddin. Jadi bini bukan hanya baampat, balima, 10 bininya abahnya nih. Itu zaman jahiliyah biasa itu. Bini 12, bini 23. Itu yu'addiduna baina zaujat, mereka apa aja kita, membilang-bilang antara istri-istri mereka. Min ghairi haddin, dengan tidak ada batasan. Berapa bini abah ikam? 55 kah aja. Bukan hanya anak, bini banyak banar. Namun sanggup aja kaya apa? Nah, zaman jahiliyah kada ada batasan masih baisi bini itu sampai banyak tuh pang sudah. Nah, min ghairi haddin ma'rufin, dari selain daripada batasan yang diketahui, artinya kada berbatas. Yantahi ilaihi, yang berkesudahan atasnya. Jadi kada ada berkesudahan. Mungkin bininya banyak sampai nang tang 200 ikong misalnya, bisa aja zaman jahiliyah tuh kaya itu. Hatta haddadahal Qur'anu, sehingga membatasi akan dia oleh Quran. Lalu Quran membatasi fi arba'in, pada ampat ikung aja lagi. Lalu Quran boleh bini baampat aja. Nah, mana bini nang 10 talak baanam. Yang mana bini 25 talak 20, talak 24. Eh, 21. Ampat bolehnya, ya kan? Kembang handak berapa niatnya kena? Seikung aja belum. Ya kan? Dua, masya Allah. Seikung dulu, ya Allah, seikung dulu. Imbah sudah seikung kena pina sanggup, ayo tambahi pulang, tambahi lagi aja. Nah, ya Allah, belanu tambahi pulang. Jadi orang babini itu jangan kaya ini nah. Nah, ini bini pertama ya kala. Ini bini pertama nih. Handak bini kedua nih ngalih banar, jauh banar naiknya. Ya lah. Urang bila sudah, ini bini pertama nih. Handak bini kedua nih nah tinggi, ngalih banar. Tapi bilanya kawa dua, nyaman ja lagi nang ketiga. Ini bisa menyuruh kena kawin kaya pian, kawin pulang kena sini. Nah, nyaman itu suruh kawin pulang ja. Tapi nih ini, nih ini randah banar. Handak nang kadua ni nang ngalih banar. Nih nah, ya lah. Bilanya kawa naik, kawan sudah. Bila ini nah parak aja lagi sudah. Kada lawas nih ya pulang nih. Kada lawas kena ngini nyuruh kena. Ayo ja pian kaya handak kawin ha pulang, kawin pulang. Kawin ha pulang, belima soalnya bininya aja. Nah, baempat ya lah. Nah, jadi kanapa mangalih ya? Ini nah, ini nah, ngalih tinggi banget. Ya lah, tinggi ada. Nah, macam-macam. Hanyar mangisahakan urang parang kaluar sudah. Apa? Pian handak kawin kah? Tek ja tetaknya. Tangah malam hilang bijinya dua biji. Nah, bila hilang itu innalillahi wa inna ilaihi raji'un sudah misalnya. Terus jangan mikirakan. Wa kanu yajtami'una bainal ukhtaini, dan mereka di zaman jahiliyah itu menghimpunkan antara dua saudara. Ada haja nang kawin badua baading dikawininya. Kakaknya cantik, adingnya manis, kadua-duanya diambil. Biasa saja nang kaya itu di zaman jahiliyah. Mengawini adingnya, eh sakalinya kakaknya bungas lagi, kawininya pulang kakaknya. Itu siapa itu jar kakak ikam? Inggih kakak ulun anu yang aja. Kawininya pulang, bisa aja nang kaya itu. Tidak ada peraturan di zaman jahiliyah dahulu. Wa kanu yatazawwajuna bi zaujati abaihim, dan mereka mengawini istri-istri abah mereka. Bini abah dikawini. Idza talaquha, apabila mereka mentalak. Abah ni mantalak bini, harau anaknya mengawini. Aku manyai muar lawan ikam, sudah aku talak tiga ikam. Jadi jar anak, mun pian manalak baik, ulun barang mawarisinya. Hah? Zaman jahiliyah. Ya Allah. Au matu anha, atau meninggal abahnya daripadanya tadi. Hatta naha anhumal Quran, sehingga Quran melarang daripada itu. Jadi kada boleh labih pada empat, kada boleh mengawini dangsanak. Mun sudah kakaknya, kakaknya itu jangan lagi adingnya. Amun handak adingnya, iyalah jangan kawini kakaknya. Ini kadua-duanya kada boleh jar Quran. Mangawini bini abah kada boleh. Mun sudah ditalak atau mati, tetap ai kuitan kita, ya lah. Tetap ai kuitan. Harau anaknya mengawini sekalinya. Nah, itu dilarang oleh Al-Quran. Nah, ini di zaman jahiliyah. Jadi kita bersyukur lawan Allah Ta'ala. Kada terjadi nang kaya itu tuh. Oleh karena itu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam diutus oleh Allah Ta'ala, yang mana di negeri Makkah itu memperbaiki akhlak-akhlak mereka, merubah adat istiadat nang kada bagus, nang pernikahan-pernikahan nang kaya tadi, lalu bernikahan bujur-bujur. Ada walinya, ada abahnya, ada biniannya. Kada boleh badahulu menggawi. Ikam handak kawin kena misalnya, maulah langsung mendatangi, langsung masuk ke dalam kalambu, langsung macu selawar misalnya. Itu kena aja kita kawin kaina aja, kita bapangantin kaina, penting ini dulu nah. Wah, ada kawan nang kaya itu. Badatang dulu, datangi abahnya dulu, ya Allah, assalamualaikum, waalaikumsalam. Jadi imbah nang ada dapat nomor WA-nya, ya Allah, WA. Nah, di WA, ding, apa ading-ading, weh, I love you sayang. Wah. Belum kenal I love you sudah. Nah, lalu misalnya ikam sudah melihat, ikam intai, masya Allah, pinanya urangnya ini urang Palangka pang. Bailang ka Palangka. Mana rumahnya? Kira-kira itu pang. Iya ai aja rumahnya. Nah, abahnya lihati sembahyang subuh, umpat sembahyang di masjid situ jua, Allahu Akbar. Nah, yuk ini abahnya berarti. Oh, abahnya baikan haja pinanya. Ada harus mamanya keluar bakandaraan ke pasar. Mamanya baikan jua. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Tiup dulu. Wa ja'alna min bainihim sadda wa min sadda. Tiup. Nah. Bawai ustad, bawai anu tuan guru seikongnya lah. Assalamualaikum, waalaikumsalam, jar abahnya. Nah, ada apa ya, handak silaturahim. Nah, handak silaturahim. Inggih kada apa-apa silaturahim. Pian urang mana? Ulun urang sini jua. Ni pang ni ai urang mana? Ini urang Banjarmasin. Oh ya, kanapa hajat nih? Pertama handak silaturahim. Nang kadua handak batakun. Bunga pian tu nah, kambang pian di rumah ni adakah sudah nang mamutik? Bunga, oh, siapa? Bunga mana? Itu nang binian itu, nang sakulah Darul Ilmi ya. Adakah sudah? Oh, itu anakku, itu anak ulun, itu anak ulun enggak. Balum ada pang bakisahannya, kadada baisi jarnya. Nah, munnya kada baisi, ni nah, ni si anu ni nah, handak lawan anak pian kaya apa? Iya kah? Iya bujuran. Aku nakuni urangnya dulu jar. Lalu abahnya masuk ke dalam kamar. Nak, sini dulu nak. Ada apa bah? Tuh ada urang datang. Kam kenal kah lawan Ari? Kenal kah? Ini siapa ngarannya nih? Nuzhan. Nuzhan. Inggih bah ai, kenal ai. Inya handak lawan ikam. Hakun lah cing jar. Eh, kucing nang ditakuni. Sarah pian ai bah ai, bila jar pian iih, ulun iih jua. Nah, udah ai lagi sudah. Nah, itu dulu baanu dulu ya kalo, baaturan. Habis itu berapa di sini anu, berapa sarannya? Jadi jar urang 35. Nuzhan berapa isi duit? Ada 2.500 jar. 25 juta ada ai. Ha, tiga, oh, berarti kurang lagi. Ai kena nyaman haja nambahi. Nah, dah. Jadi kaya apa nih? Akur, ya. Pabila pernikahannya? Senin dudi imbah hari raya Idul Adha. Udahan sudah. Nah, maka siapapun nang handak lawan binian tadi kada boleh lagi sudah, karena sudah dilamar oleh Nuzhan. Kada boleh lagi nih ke anu, anu menyelok jalan belakang. Kada apa, aku 50 nah, Nuzhan berapa? 35, aku 100 ya, kada boleh nang kaya itu. Nah, sian Nuzhan menangis kan bakurus inya. Imbah hari raya, ya kalo. Nah, langsung benikahan. Yau, undang guru-guru. Aku terima menikah Siti Fatimah binti Haji Abdul Ghaffar seperangkat alat mandulang tunai. Sah ya. Nah, jadilah Nuzhan. Itu akad nikah kita. Abahnya ada, ya kalo, saksinya ada, kemudian apa ngarannya, pangantinnya, jelas urangnya itu sudah. Sudah sah? Sudah. Uma bininya di kamar. Masya Allah. Nah, hanyar setelah itu halal am sudah. Ya Allah, itu baru boleh si Nuzhan mencoblos tadi itu. Jangan sampai nang kaya zaman jahiliyah. Bedahulu. Bedahulu. Jar abahnya, mun kada 50 juta, jangan melamar anakku. Maka sudah bacintaan sudah. Jadi jar nang, kaya apa kita kawin? Udah, ikam handak kah caranya supaya abah ikam ikhlas lah, supaya abah ikam mengawini kita berdua lah. Udah, kita kawin lari aja sudah, atau kita bedahulu aja sudah. Kada lawas bininya, napa jar abahnya, hamil kah? Itu pang nang manolong ya, dah paksa ai kawin. Itu kada boleh itu. Itu zaman jahiliyah tadi. Ayo ja berjuang dulu, bebacaan, munnya kada mau tiup, bacaan salawat napakah, bacaan napakah supaya mau abah mamanya misalnya. Yang jelas harus halal dahulu. Ya kalo, nah itu pernikahan kita nang dilajarakan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian minggu kina insya Allah hikayat fi fadaili maulidil khairil basyar, kelebihan, kisah kelebihan tentang maulid Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Wallahu alam bissawab. Nah, itu mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat, ilmu diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Selamat dunia, selamat akhirat barataan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Tanya. Amin, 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 amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizatina min ibadika shalihin. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizatina min ibadika shalihin. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizatina min ibadika shalihin. Allahumma ij'alna min ibadika shalihin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana ma madha ya wasi'al karami. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij alal muslimin. Ya arhamar rahimin, arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij alal muslimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, alal muslimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله سيدنا محمد وعلى آله والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. يا كريم. Azan, azan, azan.